Nyoe masalah gala. Gala 17 nyoe, dia tanyoe. Nyoe meunoe. Geutanyoe tasaruf nyoe macam tu. Na nyang tabarruk, na nyang mita péng. Nyoe mita péng ngon hareuta ka kubloe, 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 ka mita cara laén. Bèk mita-mita keuneuk gala. Meunyoe neujok péng keu ureueng mutang, nyan tanoh nyan sebagai barang mantong, han jicok atau keudroe. Nyan kan, banyak tabarruk. Utang tabarruk. Kheun peugala tanyoe adalah jaminan utang. Supaya bèk kuplueng tu. Bayeue jeuet droe teuh. Nyan meucok atau keudroe. Kamoe nyan meucok atau keudroe riba. Oh, dokah ka jidin. Pane jidin ni, Bu? Kalau tahu. Nyoe jinoe dia dukung jidin. Makna jidin, watèe na até baca tanyoe, na meunan até nyan merugi jidin. Ka watèe ka pèng, untuk droe-droe keunjok nyoe. Nyoe watèe ka pèng, bèk droe-droe, nyoe keurija rumoh, kutèe beutôi. Uli keurija, kutèe nyoe, kutèe. Watèe teubiet até nyoe kiban peucok keunoe, peucok keunoe. Jak droe. Nyoe keuh, umang karab, nyoe keuh cok keudroe keuh. Nyoe peue tanyoe nyang jok péng, ikhlas. Nyan barô keuh galak keu jih. Nampak? Nyoe meunyoe tak jam minta lagèe nyan ikhlas. Nampak? Jadi, hana kada, mata tegalan. Mana lagi kalau mazhab laén tu? Mazhab laén kan milék ureueng po péng. Milék ureueng po péng jaminan dulu. Nyang geupeugah dalam mazhab, milék ureueng po péng kon milék pajôh. Milék untuk jaminan utang nyan. Deungon makna bila han tabayeue, nyan atra nyang hase jih nyan, jeuet keu peubloe hase utang nyan, bila hase keu dasar droe. Tidak kubah sama kena belah. Utang. Nyan hase utang, hase keunoe beulanja, meusapat, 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 jeuet keu jaminan utang lom. Deungon makna bila utang nyan han teucapai deungon hareuga tanoh, jeuet keu cok bak hase tanoh. Nyan makna milék. Nyang woe milék sipajoh lôn ka keunan. Hana, hana, hana. Jadi hana istilah mutang teucok manfaat geutanyoe. Bak ilèe nyang lagèe nyan. Tayue ba péng siat taputang keu gob, meunyoe péng keudroe, tapi bayeue inoe, bayeue keudéh warat. Inoe nyoe tadi jak urah luwa-luwa keudéh warat. Mutang péng keu paspor, jeuet tapi bèk bayeue inoe, bayeue keudéh warat. Nyan riba tu. Abang manfaat ba péng keudéh warat, manfaat. Nyang masalah kepada Meunyoe dina riba, bagaimana pula? Bukan. Kan? Bèk syarat, aku, bèk syarat. Tapi dah syarat ini, hutang. Langit até, tengok, dia lakèe tu. Nyan aku pun lebih baik bayar. Pun bayar. Apa ya? Kanan-kanan dah. Bayar, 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 kita tengok. Bayar pun, bayar kita malam, bayar. Dia cik, dia. Nyan masalah, nyang bèk syarat, betul aku. Aku kan. Kalau riba, syarat. Ka empat ni, empat masalah. Oh, nyan masalah nikah, nikah. Nikah, nikah nyoe lah disebut juga. Sini. Apa tu na Cina peugah. Ha. Cina peugah tu. Ha. Bila bibit nyoe. Nyan masalah. Banyak di banjaran binatang di Afrika, watèe papa nyang Cina muka, dan Cina muka keudroe, dia ada Afrika. Ha, keudroe nyang peugah. Tapi bukan apa itu dia. Ha? Nyan lagèe na peugah, aneuk peuliara Cina muka. Oh, nikah siri, nyang leubeh gèt bèk. Nikah siri sah. Dua dalam nikah, sidroe saksi, bu, sidroe saksi, sidroe wali, sidroe inong, dua droe saksi ya. Pintoe, makrok sah. Meunyoe nikah lam kamba, dia dipeuligok sah nikah. Tapi meunyoe dinoe di Indonesia, di Mekah sini, jeuet keu mapaset. Mapaset dan rayeuk tengok, watèe droe dan dua woe di tempat mata di rumoh. Watèe droe rencana meuseujid, pula ka hana pacok zakat bak rumoh, teutinggai droe hana jipeuzakat di rumoh. Nyoe ka meudawa di main nasional, hana zakat droe. Jadi, le that masalah antara naik catat. Dan le that meunyoe nikah siri permasalahan itu yang terbina dari fakta, nyoe jih le that dapat hukum. Kalau ada tahu tiap hukum masyarakat yang boleh hukum bak hakim, han jitem buku tu. Maka bila ada nikah siri, jinoe na salah. Ka jipi keu inan taseri.